Nak, guno ayah singkok, ayah bokakkan rasio parangai laki-laki, supayo kau bahati-hati, Nak, isuak indak tagamang bana. Sabab siapo pun suami awak, bia intelek terpelajar, bia preman tuak, urang siak, seniman ataupun tukang bapitih atau mati pajak, jarang nan tidak dilandonyo. Ibarat oto ko, Nak, ado nan jatuah masuak ngarai, ado tabaliak rabah kudo, saindak-indaknyo manjajah tabiang, gardan pacah, riben lah caia, tiang listrik nan disinduaknyo. Kalau nak manyalamaikkan oto, seorang kondektur mustilah berbuat sesuatu. Jan samo mamakiak jo panompang, sato manyumpah-nyumpah supir atau malompek pintu balakang. Jan. Mukasuik ayah, supir itu adolah suami, sadangkan istri itu kondektur. Urang sadinas balain tugas. Baa caronyo? Danga. Ayah jaleh, ayah tarangkan. Manuruik sabagian para ahli, indaklah batua motivasi puber kaduo dek limpahan libido laki-laki, overproduksi zat hormon, sahinggo mandesak gairah seks. Salah. Ndak itu doh. Kato mereka, kaidah kejantanan nan sacaro naluriah basifat panakluk pado umua sakitar 40 sadang barado di titik puncak. Naluri itulah nan manjalajah, ingin manunduakkan kahidupan, tarmasuak bidang nan ciek tu. Kito ingek sajarah, di saat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baumua 40 taun, datang malaikat nan baduo mambalah dado baliau, mambarasiahkan kotoran hati, kamudian manukanyo jo nan barasiah. Barulah Muhammad dibari tugas karasulan. Baitu kan pangalaman Rasulullah? Ya. Adopun faktor lain, manuruik ahli nan lain, panyababnyo sederhana sajo. Masalah kejenuhan, lain tidak? Dek lah belasan tahun bagaua, pagi, patang, siang jo malam nan nampak hanyo amai paja. Ha? Mako tibolah bosan. Ibarat pamakan nasi, kalau sapanjang hari jo kalio, tantu sakali-sakali nak randang ayam, tibo taragak jo gajebo. Jariang batokok nan mandayo, pucuak kalikih nan takana, kok dapeklah goreang maco jo lado ijau, bara ka lasuah makan pagi. Sakali lai ayah katokan, itulah inyo nafsu. Nafsu nan bak pantun urang tukang saluang, baburu urang di Singgalang, matilah ruso dalam samak, mancaliak surau usang urang, lupo kubah sajik awak. Sahubungan dengan itu, ado duo pitaruah ayah maadoki laki baparangai. Nan partamo, untuak maindakan patangkaran, usah dipatah dikarehi. Pabiaan se lah agak sajamang, beko nyo lah kandua lamah surang. Biasonyo indak lamo bana tu. Sabab sajinak-jinak taranak, kalau disintakkan sarang dibangkai, namuah babaliak ka tuannyo. Basiarak kalian laki bini beko, picayolah. Pendeknyo, seribu satu alasannyo, sarupo urang tak badoso. Tapi, dek tajam feeling rang padusi, punyo firasat pambaunan, kasudahannyo tabongka juo. Kini ibu langganan rumah sakik, darah randah, jantuangnyo kumat, bidan manakok kaguguran. Yah, taroklah. Bukti indak, sagalo indak. Indak batali ka diirik, indak batampuak ka dijinjiang, dek pandai mamupui jajak. Tapi baa sakironyo kalau jadi gosip, jadi gunjiangan, bahan cumeeh dalam pasa, acara rutin di arisan? Tantu guncanglah juo rumah tanggo, aso indak sakam lah anguih, anak bini layua marumuak, damai tapi gersang.